السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. ونسألك اللهم خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. آمين، آمين يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وقد ورد أنه عليه الصلاة والسلام كان يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، وكان يجتهد في العشر الأواخر منه ما لا يجتهد في غيرها من رمضان. قلت: وذلك لفضل العشر الأواخر على غيرها من الشهر. وقد أمر عليه الصلاة والسلام بالتماس ليلة القدر فيها. قال العلماء رحمهم الله تعالى: وهي في الأوتار منها أرجى. بالجملة، فينبغي للمؤمن الفطن أن يكون في كل ليلة من ليالي رمضان مستعدا لليلة القدر ومستيقظا لها، إلى آخر الرواية. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul kembali di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim subuh ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita berataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. وقد ورد أنه عليه الصلاة والسلام. Ujar Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad sahib Ratib, ada satu riwayat jar sidin, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam كان يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersungguh-sungguh di dalam beribadah pada bulan Ramadan, yang mana bersungguh-sungguhnya Rasulullah itu tidak diperdapati di bulan lain. Di bulan lain bersungguh-sungguh di dalam ibadah, dan di dalam Ramadan lebih lagi. Maka oleh karena itu kita mutabaah, kita maumpati kalakuannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam bulan Ramadan, kita batambah rajin. Kalau di luar bulan Ramadan kita biasa hadir di majelis ilmu, bulan Ramadan tambah rajin lagi. Walaupun mata sudah limawat. Ya kah, kada apa-apa pian sambil bahanyut. Paham ja ulun. Jaka kawa ulun bahanyut jua, bahanyut jua ulun nih. Inggih. Alhamdulillah lah. Artinya jakanya kada iman kita tah, ya kah? Baik guring di rumah. Jakanya kita tuh kada memandang pahala ganal menuntut ilmu di dalam bulan Ramadan, baik bahunjur-hunjur di rumah, ya kah? Tapi karena janji yang luar biasa bagi orang nang mau menuntut ilmu di dalam bulan Ramadan itu luar biasa. Dan insya Allah buhan pian orang-orang saleh salehah berataan. Tahu ulun buhan pian malam tadi sudah, apa namanya, memburu, oh, memburu lah, mengejar malam apa, Lailatul Qadar. Nah, cuman itu tadi banyak nang artinya manyasah Lailatul Qadar tapi subuh, nah, ya kah, tarawih, imbah tarawih nongkrong di warung, ma-STMJ sidin, mahadang-hadang qiyamul lail. Wah, santai sampai qiyamul lail, umpat sidin qiyamul lail. Tuntung bulik ka rumah, nah, baibadah jam 4.30 handak bahanyut hajmatnya. Imbah sahur sidin. Sakali bangun, nah, jam 12. Kayapa nih? Hah? Tarawih tadi, qiyamul lail tadi, ya kah? Tahajud tadi. Tapi kada basubuh. Nah, maka amal nang tadi tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena manggawi nang sunat tatinggalakan nang wajib. Ada orang 4.30 ngantuknya luar biasa, biar aja. Tahani, pokok tahani. Kada tahan jua lagi subuh, tuntung basubuh hanyar pulang misalnya, apa namanya, memadar. Sampai hangit jam 12 bangun tuh, Pak. Asal subuh digawi dulu. Tapi alhamdulillah buhan pian nih sudah basubuh tadi. Jakanya malawani hawa, apa, jakanya menuruti hawa nafsu tuh, mending bulik ke rumah guring. Nah, itu tadi lah. Tapi kita mudah-mudahan ulun, pian, buhan pian berataan, mudah-mudahan diterima amal ibadah kita. Ya kan, ini parak sudah habis Ramadan. Berapa hari lagi hari raya? Mun kada hari Rabu, atau hari Kamis. Tapi dinsanak kita Muhammadiyah hari apa? Rabu lah, sudah pasti buhannya hisab ya lah. Kita ru'yah. Inggih. Tapi biasa kayaknya sama pang kayaknya. Kehendak lah. Kehendak. Ayo kita mahadang, ayo mahadang pemerintah. Ujar pemerintah, ya, Rabu hari raya umpat. Balum, umpat jua. Kamis puasa umpat jua kita. Nah, kata karena memang kaitu pesan paguruan, maumpati pemerintah. Insya Allah tah. Insya Allah selamat berataan. Amin ya rabbal alamin. Nah, silahkan mengejar Lailatul Qadar. Silahkan. Oh, bagus, bagus banar. Tapi jangan sampai subuh jam 12 manggawi. Jangan sampai. Karena itu, nang kaya orang anu jua nih, sumbahyang jua nih. Subuh. Ya kah? Sami'allahu liman hamidah. Orang bakunut kena. Kunut kita mazhab Syafi'i, ya kan? Sunat hukumnya. Tapi kada ingat, entah mengantuk atau apa, Allah, sujud sidin. Lalu, ai, ih, kada ingat bakunut. Padahal sudah duduk, sudah sujud, sudah parak. Lalu badiri, bakunut sidin. Apa habar? Batal sumbahyangnya. Nggih. Maka jadi imam pulang. Bah, ya am. Makmum di belakang. Nah, mambatal mama ikam ai, jar, bapander pulang di makmum di belakang nih. Cucuk jua. Nah, itu tuh, ya kah? Sama tuh. Manggawi nang sunat tapi nang wajib tatinggalakan. Ah, tak ada. Ada orang, silahkan kada baguringan malam, tapi jangan sampai subuh tatinggalakan. Atau gara-gara menyasahi Lailatul Qadar sampai ka Kalua situ bajamaah. Inggih. Lalu tatinggalakan bajamaah subuh. Oh, bajamaah subuh lawan sumbahyang apa, qiyamul lail jauh lebih ganal bajamaah subuh. Kadada paparakannya. Kada maentengakan orang qiyamul lail, kada, tapi silahkan gawi, jangan sampai tatinggalakan nang ganal, jangan sampai tatinggalakan. Itu. Amun ulun tuh kada kuat pang semalaman, kada kuat ulun. Ulun asal ada guring ja, barang sejam, apalagi 5 jam magin ai nyaman. Sejamnya kaya tadi nah, anu, sambil manggaduh nang halus tuh, baayun. Mamanya liut sudah nah, anu, apa, ngantuk sudah mamanya, nang halus tuh tarang masih matanya. Napa handak bakawan? Iya, anu, diayunakan, banu, jar ulun, ulun sejam barang nah guring. Asal ada aja. Ulun asal ada guring sedikit lawan kopi. Nah, itu tuh. Tapi kopinya kopi bujur, lain kopi palsu, lain. Ini ada jua kopi nang saset nitu nih, itu gula rasa kopi. Lain kopi pang. Kopi nang dasar nang pahit nitu nah. Nggih. Itu, bah, kuat, insyaallah kuat. Nggih. Nah, jadi riwayat mengatakan, jar Imamul Haddad, Rasulullah bilanya Ramadan tambah giat, tambah semangat. Karena apa? Karena bulan Ramadan penuh dengan keberkahan. Ini malah jadi umat Rasulillah, buhan kita nih. Ayo, bila Ramadan, gawi. Semangat. Tambahi lagi. Ya, inggih. Nah, kaya ini nah. Kita hadir majelis, padahal sudah mata lima watt. Kada apa-apa. Karena ingat, satu riwayat yang mengatakan, "من حضر مجلسا من مجالس الخير في رمضان، كتب الله له بكل قدم عبادة سنة." Siapa orang nang hadir di majelis kebaikan, apalagi majelis ilmu maginnya, di dalam bulan Ramadan, maka Allah tulis pahala untuk orang tadi setiap langkah nang inya tempuh seperti baibadah setahun. Nah, siapa sih paling jauh rumah? Hah, ulun kaya, ulun di Wahyu 9 tah. Bakandaraan, handak tadi pakai sepeda listrik, kalau tang bingung pulang buhan pian melihat. Amunnya bakandaraan pang putaran bannya tu nah. Ayu pian berapa kali putaran? Munnya bejalan berapa kali langkah? Setiap langkah ditulis pahala baibadah setahun. Maka rugi, rugi bagi siapa? Bagi orang nang melewatkan bulan Ramadan tanpa hadir di majelis ilmu seperti ini. Mudahan kita ikhlas berataan. Mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas saja pang jar Jibril kepada Nabi Muhammad, siapa orang nang menemui bulan Ramadan tapi inya kada diampuni dosa, maka ujar Jibril, "أبعده الله." Mudahan jauh daripada rahmat Allah. Lalu jar Jibril, "Wahai Muhammad, qul amin." Jar Nabi Muhammad, "Amin." Karena pintu keampunan, pintu rahmat di dalam bulan Ramadan sangat dibuka selebar-lebarnya. Ini bicara kita orang awam, Bapak Ibu. Itu nang sudah nang level atas tuh udah apa, kada apa, apa namanya, sudah nyata sudah. Amun kita nang level bawah nih, nang puasa, ya Allah, berabah AC dihidupi. Ha? Abah, anu, pagi sampai siang bajuhur berabah pulang. Ya, sampai asar sembahyang berabah pulang. Inggih, sampai parak buka. Masya Allah, ja kada karasaan puasa nih. Berkah banar. Berkah napa, seorang nang guring aja gawian sampai babuka. Ayo ja, ini pang dapat lah, dapat. Asal bujur-bujur ja puasanya. Kada nang melalain tuh. Melalain tuh kayak apa? Melalain tuh baudunya. Kisah baudu, bakumur sunat ja. Tapi pang bakumurnya tiga kali, maluaknya dua kali. Kemana sakalinya? Ini maakal tadi. Maakal. Asal bujur aja puasanya, insya Allah malamnya betarawih. Garing misalnya, ayo, kauyuhan misalnya, tangah malam gawi, biar ambil nang pendapat nang dinsanak kita nang lapan ambil, gawi. Ya kah? Pas takana uyuh, pas takana koler, gawi nang ambil pendapat nang sedikit, delapan. Pina kancang, ambil 20. Nah, itu. Makanya ikhtilafu ummati rahmatun. Khilaf di antara umat Rasulullah itu rahmat. Rahmat. Entah. Kenapa bismillah itu, kalau madhab Imam Syafi'i termasuk Fatihah, imam lain kenapa kada termasuk Fatihah? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini madhab Syafi'i ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada nang lain langsung Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Kada babismillah. Atau ada jua nang babismillah jua tapi sir, begamat. Ada jua. Kenapa jadi ada nang di antara pendapat tadi nang memadahi Fatihah tu ada nang, apa, bismillah bukan dari Fatihah? Karena memberikan keringanan kepada orang nang haid bebinian membaca bismillah. Iya, pian. Jadi di antara kita ini ada perbedaan, di situ rahmat. Jangan perbedaan dijadikan kita bahual. Nang kaya tarawih nih, ada nang lapan, ada nang 20. Hah? Jangan saling menyalahkan. Lapan bujur, 20 bujur. Jangan saling menyalahkan. Karena nang salah itu siapa? Nang kada menggawi. Ada lagi nang salah lagi, ada lagi. Nang marasa bujur, imbah tu menyalahkan urang pulang. Ini namanya tufail. Apa arti tufail? Umur tuha tapi manganganak. Ini nih. Perbedaan jangan sampai menjadikan kita bahual, tapi perbedaan adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, berarti pas takana uyuh tadi, ambil tengah malam kita gawi ampat, ampat ja, delapan. Handak dikorting pulang ampat. Hiih. Jadi untung ganal bagi kita nang diberikan taufik hidayah untuk bisa hadir di majelis ilmu, karena setiap langkah nang kita langkahkan dari rumah ke masjid atau nang bakandaraan tiap putaran itu tadi, setiap langkah tadi diberikan pahala ibadah setahun. Ada kah nang menghitung mulai rumah tadi berapa langkah? Kira-kira 100 ada ya? Ada nang berjalan lah? Kadada kah? Ada, pinanya ada nang bejalan nih. Atau bekendaraan jua tadi, buliknya bisa bejalan nih. Sampai rumah abut, mana kendaraannya? Soalnya tertinggal sidin. Ada jua nang abut bulikannya, mana kendaraanku jar, sakalinya tulak bejalan. Abut buhan pengurus masjid, mana kendaraanku, mana kendaraanku, soalnya tulak bejalan sidin. Nah, kemudian وكان يجتهد في العشر الأواخر منه ما لا يجتهد في غيرها من رمضان. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bahimat pabila 10 akhir bulan Ramadan, nang mana ini lebih bahimat sidin dalam ibadah dibandingkan di apa, 20 hari sebelumnya di dalam bulan Ramadan. Ramadan bahimat, tapi 10 akhir magin bahimat. Mun kada suah samalaman kita bejaga, yo gawi sakali-kali. Atau nang kantoran misalnya pas takana weekend. Kan pian tahu weekend lah. Tahu ai kalo lah. Sabtu Minggu misalnya pas kada ke kantor, yuk pas Sabtu Minggu merasai. Ayo gawi semalaman. Tapi ada nang lebih efisien, lebih efektif. Guring ja malam. Kada pang guring banar, ya sedikit lah. Tapi semalaman nang kaya baibadah. Kaya apa? Nang kaya kita nisbu tadi jua. Tiga gawi. Satu, salat Isya berjamaah, imbahnya beniat handak subuh berjamaah, imbah itu basubuh berjamaah. Nah, inilah nang kita gawi kaina malam hari raya. Ini kan hari Kamis kita nih. Nyata dah Kamis kena libur kita. Inilah. Atau masih kah, Ustaz, Kamis kena pengajian? Libur lah. Munnya pengajian jua ulun kada hakun mendatangi. Ulun gin handak bahari raya jua. Ya kah? Malam hari raya sunat kita untuk menghidupkan malam itu dengan ibadah. Kalau kawa semalaman tak. Apa isinya? Serah. Quran, istighfar, salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Silahkan baca apa nang kita ringannya. Ya kah? Kada mampu. Nah, itu tiga tadi. Maka orang nang menghidupkan malam hari raya dengan ibadah, insya Allah diselamatkan kaina di hari kiamat. Amin. Mudahan kita selamat berataan. Amin. Dan malam hari raya itu doa-doa kita akan diijabah oleh Allah, maka rugi kita mun kada banyak minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mintanya apa? Mintanya supaya banyak duit, silahkan. Supaya kabul hajat, handak beisi rumah tujuh tingkat, silahkan. Silakan. Tetapi jangan sampai ngitu-ngitu aja. Jangan fokusnya dunia aja, tetapi minta. Apa nang perlu kita minta malam hari raya? Di antaranya, mudahan amal ibadah kita selama Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, oh jar sidin, jadilah orang nang fokus di dalam supaya diterima amal ibadah, bukan hanya sibuk dengan ibadahnya, tetapi fokus kita kaya apa caranya amal ibadah kita diterima. Makanya imbah sembahyang tu bagus, "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Ya kah? Minta diterima. Minta amal ibadah kita diterima. Karena kita ini adalah hamba beribadah kepada Allah, harapan kita ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam salat witir, ya kalau doanya apa jar? ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا. Minta diterimakan. Karena kita menjadi hamba melaksanakan tugas saja. Diterima kadanya itu adalah keputusan Allah. Harapan kita diterima. Nita. Baibadah bukan handak supaya kabul hajat ini itu, ini itu, bukan. Baibadah bukan supaya anu, apa namanya, disambat urang rajin, kada. Baibadah karena handak mendapatkan ridha Allah, melaksanakan tugas dari Allah, nang wajib kita laksanakan, nang sunnat kita perbanyak, harapan kita, ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di ujung ibadah bagus banar berdoa kita, "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Dan di malam hari raya, apa, bagus banar kita. Satumat kita tawajuh kepada Allah, meminta kepada Allah, jar kita, "Ya Allah, Ramadan tadi ulun baibadah sadikit aja, ulun baca Quran sadikit, tetapi harapan ulun pian menerima ibadah ulun." Karena ibadah nang diterima tidak bisa dikatakan sedikit, dan ibadah nang kada diterima kada bisa dikatakan banyak. Ibadah kita sedikit tapi diterima oleh Allah, itu banyak. Biar banyak tapi kada diterima, nitu namanya sedikit. Bahkan mungkin kada kawa jua disambat sedikit. Jadi nang iyanya itu ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan di ujung Ramadan kita diwajibkan bayar zakat fitrah. Supaya apa? Supaya ibadah puasa kita, qiyamul lail kita, ibadah-ibadah kita di dalam bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eta. Zakat fitrah itu anu ujar Abah Haji pakai baras. Pakai duit pang. Silahkan, tapi harus pakai teknik. Tekniknya apa? Katahu di masjid kaya apa kena lah, mun wadah kami, mun wadah kami, jadi buhan amil zakat nih, buhan nang petugas menerimakan zakat, ada seikung di antaranya nang di antara satu golongan nang berhak menerima zakat fitrah, di antaranya sabilillah. Guru, buhan guru nang mengajar. Nah lah, jadi ketika orang nang befitrah, misalnya nih ada nang mau baras ini, nah ulun nah balima, anu ulun, bini ulun seikung, kada dua, kada seikung, anak ulun tiga, berarti berapa tah? Bini tiga, eh bini tiga aja, anak tiga, bini seikung, seorang seikung, belima, bawa baras pulang. Lalu befitrah tadi selesai. Lawan nang kita tugaskan tadi, nang apa, mustahik tadi lah, nang sabilillah nih misalnya. Dah tuntung, imbah tu ada nang datang membawa duit, bawa duit, lalu batukar. Tapi ini jangan di masjid lah, di luar. Di mana misalnya? Anu tukar baras, lalu nya bafitrah. Amunnya sudah ditugasakan kepada nang apa tadi? Nang mustahik tadi lah. Maka bagus ini tekniknya, pas nih. Karena apa? Karena nang menerima tadi, setelah inya menerima baras tadi ampun siapa? Ampun siapa? Ampun nang menerima tadi. Makanya boleh menjual. Tapi mun kada, amunnya buhan masjid aja misalnya menerima, handak membagiakan, lalu kisah betukar tadi, kada boleh. Karena lain ampun inya. Inya menerimakan aja. Jadi ya, jadi pilih kena seikung khusus menerimakan. Khusus menerimakan supaya nang datang tadi nang bawa duit, misalnya ini ada kan surat edaran dari pemerintah lo, harga nang unus seini, siam seini, baras ganal seini, ada tuh. Nah itu, jadi nang datang tadi batukar kepada nang apa, nang seikung tadi nang ditugasakan tadi, baras tadi ampun inya, lalu ada nang datang pakai duit, batukar boleh, karena inya menjual baras ampun inya jua. Bisa dipaham lah. Jangan sampai buhan masjid nang menerimakan itu menjual, jangan. Karena lain ampun inya. Inya membagiakan aja. Itu sekilas info. Zakat fitrah bayarnya dengan baras. Mun baduit jua, duit jua, nukar baras, fitrahnya dengan baras. Tapi nyaman wahini nang toko baras ada nang baistilah bajual apa? Berapa liter? Berapa liter? Nah, 3,5 lah. Nah, jadi ada nang khususnya bajual no aja, baju batulisan bajual baras sagan fitrah. Nah, maka batulisan lah pulang, terima kasih, thank you. Ada tahu ulun di Kalayan rajin, meninggal pang urang sudah. Anu, nah, dibungkusnya berataan. Oh, jadi nang datang nih, anu, aku kepala lima, nukar lima. Aku 10, nukar 10. Tinggal bawa aja lagi, nyaman banar wahini. Tinggal pilih barasnya. Baras unus kah, siam kah, atau baras ganal. Mun biasa makan baras unus, jangan bafitrah pakai baras ganal. Ya kan, ambil nang paling baik gitu. Mudahan amal ibadah kita diterima lah. Inggih, di ujung-ujung nih nah. Inggih, biasanya nih pina kendor, tapi pas ujung, wah, rami tak. Insyaallah. Inggih. Kemudian ujar Imamul Haddad, malam Lailatul Qadar itu biasanya, jar sidin, وهي في الأوتار منها أرجى. Diharapkan tu malam nang ganjil, malam Lailatul Qadar tadi. 21, 23, 25, 27, 29. Tetapi jar Imamul Haddad, فينبغي للمؤمن الفطن, mukmin nang cerdas, أن يكون في كل ليلة من ليالي رمضان مستعدا لليلة القدر ومستيقظا لها. Setiap malam bulan Ramadan, siap-siap untuk mencari atau menerima atau kita beribadah di malam Lailatul Qadar. Setiap malam. Kada malam ganjil aja kada. Teti malam ganap ya jua. Misalnya masjid, malam 21 ada qiyamul lail. 22 ada jua, 23 ada jua sampai akhir. Kada nang bila 21 hanyar dibuka masjid qiyamul lail, bila 22 ditutup, maka tulisannya kloset di muka lawang, tutup tulisannya. Kada, 21 dibuka, 22 adakan, 23 ada jua, 24 dan seterusnya. Kada bapilih. Karena apa? Karena setiap bulan Ramadan ini adalah penuh berkah. Kita nang baibadah di dalam bulan Ramadan akan diberikan keberkahan yang luar biasa. Nang banyak duit, yuk banyaki bersedekah. Nang kada baduit, jangan handak bersedekah. Kada ada duitnya jua. Kada apa-apa. Justru kita balum sugih, banyaki bersedekah. Nah, itu. Mun handak diberikan keberkahan. Insya Allah bulan Ramadan ini mudah-mudahan Ramadan yang terbaik untuk kita, dan Ramadan ini mudah-mudahan menjadikan kita hamba Allah yang lebih baik, yang lebih melaksanakan perintahnya dan melaksanakan apa yang disunnahkan. Amin ya rabbal alamin. Itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya. Mungkin beberapa minggu kita libur malam Kamisnya, ya kah? Dua kali atau tiga kali terserah. Nang nyata mun Rabu hari raya, Kamisnya nyata dah kada pengajian. Mun disuruh ja ulun kada handak. Kada, nyata dah kada baurang. Ya kah? Inggih. Insya Allah kita sambung malam Kamis yang akan datang, entah dua kali atau tiga kali parai. Insya Allah, mudah-mudahan panjang umur barataan, batamuan pulang di dalam keadaan yang terbaik. Dan ulun mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ulun minta maaf atas kesalahan, baik itu dalam penyampaian atau isi ceramah ulun yang mungkin camuh, maklum aja. Ulun kada urang nang intelektual, kada. Apa nang ulun baca, ulun jelaskan. Urang paham, alhamdulillah. Kada paham, innalillah. Ya kah? Urang katuju, alhamdulillah. Kada katuju, ya terserah ai. Ya kah? Mudah-mudahan kita istiqamah di dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita barataan panjang umur, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah, al-Fatihah.